Ég heiti sem Svava Pétursdóttir og ég hérna lektor á menntavistasviði. Kenni þar námskeið í yngri barnakennslu, aðeins í leikskólakennarafræðinni og svo kenni ég líka töluvert semst, í rauninni fletta upplýsingatækni inn í það allt saman. Ég gerði semst doktorsritgerð sem var að nota upplýsingatækni í eldri bekkjum grunnskóla og hef síðan haldið áfram að fylgjast með þessu. Ja, einhvernig tímapunkti fór ég að halda saman öllum mínum glósum og tenglum bara svona á vefsíðu. Ég var búin að gefast upp á að tína þessu hér og þar og allstaðar og þetta orðið ágæti safn hérna og ég ætla að nota það mér til stuðnings í dag. Hér ég með flipa sem heitir hreinlega semst náttúrufræði og upplýsingatækni og undir því síður eru síður smásjár. Það stækkum með snjalltækjum, það myndatökur í náttúrufræði. Það mælingar, það ýmis hérna dæmi verkefni í náttúrufræði þessum upplýsingatækni kemur stöðu og svo hérna stjörnufræði. Hér fyrir neðan líka eitthvað svona áhugavert. En það svo margt sem upplýsingatækni getur gert til þess að bæta hjá okkur náttúrufræðikennsluna og svona auðgana. Meðal annars það semst að gera hlutina sýnilegri þegar ég og marg Gera ábygglega hér byrjaði að kenna þá var maður að sýna sko myndir af dýrum og plöntum og fyrirbærum jafnvel í svört hvítum bókum. En svona þegar ég var enda að kenna í grunnskólanum þá var maður farin að geta sýnt vídeo og sýnt hlutina raunverulega. Og hluti af þessu sko kosturinn eins og minnst á hér að geta sýnt fyrirbæri sem bara komast illa fyrir í skólastofunni sem eru stór eða og smá, taka langan tíma, eru hættulega og röð. Og þá getum við að nota til skiptis hermi líkun, myndbönd, myndir og ýmislegt annað. Það sem mér langaði samt mest til þess að gera í dag með ykkur var að sýna ykkur það sem hefur mest vakið athygli nemenda minna og annar á kennaranámskeiðum undanfarið sem eru hreinlega bara svona græjur. Og svo getum við stoppað og spurt og rætt eitthvað aðra hluti seinna. Ég hef verið í samstarfi við A4 og þau hafa lánað mér svona litlar smásjár. Smásjár eru náttúrulega til alls konar, það eru til svona stórar, þessi myndi tekin í framhaldsskóla og svo eru til alls konar svona litlar og það er þessi hérna litla sem wifi tengd sem mér hefur reynst langt best og ég ætla að sýna ykkur núna eftir. Þannig að þá ætla ég að hætta að láta ykkur horfa á mig og skipta myndavél þannig að þið sjáuð hvað ég er með hérna við hliðin á mér. Og þar ég sem sagt með svona litla myndavél og það eina sem ég geri við hana að sem sagt, það kveikt á henni hérna á hliðinni. Bara lítil takki. Þá kemur ljós í hana. Maður snýr toppnum hérna til þess að stilla fókusinn. Og svo takki hérna ofan og til þess að tengjast myndavélni. Svo þarf ég að fara í iPadinn minn og þar þarf ég að opna app sem með henni og heitir svo gott sem hérna Explore View. Þá byður hún mig að tengjast þessu ekki með Wi-Fi og það þarf ég að gera, fer bara í Wi-Fi og býð eftir að það tengist. Þetta hafa allir kennar sem ég sýnt falli fyrir af því að hún svo handtæk fyrir litlar hendur. Ég ekkert við sem að ég myndi velja þetta ef ég var að kenna unglingastigi, en þetta myndi ég alveg öruglega kenna, kaupa ef ég var að kenna í leikskóla eða í hérna yngri bekkjum grunnskólans. Hún á að vera tengd hjá mér og hún orðin tengd. Ég ætla að reyna að hafa iPadinn hér þannig að þið sjáið svona sirka hvað að gerast. Þið munið ekki sjá það mjög vel. En ég sést með þetta hér og hér til dæmis ætla ég að sýna ykkur gervisykur. Sést nokkuð á skjánum ykkur. Ég ætla að taka myndir sem ég get svo deilt með ykkur á skjánum og eftir. Sést og maður snýr hérna toppnum til þess að fá betri fókus. Hún tekið mynd af þessum gervisykri. Svo ég hérna með kálblað og þið sjáðu nú kannski bara að það komin mynd af kálblaðinu þarna á. Það sem er kosturinn við þetta líka að það eru margir iPadar sem geta tengst þessu litla tæki. Og ef maður með þannig græjur í kennslustofunni sinni, ef maður getur varpa frá iPadinum yfir á,
á hérna stóran skjá þá gætu allir verið að fylgjast með í einu. Til dæmis hérna ef við værum að skoða eitthvað lítið skordýr eða eitthvað svoleiðis. Þið sjá til dæmis hérna ef maður væri með venjulega smásjá þá myndi þetta hár þá myndi það sjást betur þar, það gefur meiri stækkun. Það lítið var í þetta, maður sér ekki slíðirinn og þetta sem maður vill sjá hári. En til þess að skoða til dæmis eins og flugur og pöttur, þá gætið ekki verið skemmtilega. Hér jarðaber. Ég þarf að fá meiri fókus á það því áðan sá ég alveg jarðaberin eflá svolítið loðin, þau eru með svona lítil hár. Og þið sjáu fræin liggja þarna utan á. Þannig að sjá að þetta ýmislegt sem maður getur skoðað með svona litlu tæki og ekki að taka mynd á jarðaberinu þannig að þið geti sýnt ykkur þá eftir. Býtum við, mið á þetta. Fá betri fókus. Og svo taka mynd. Þá ætla ég að leifa iPadinu mínum að deila þessum myndum. Hann nefnilega átt að vera með á þessum fundi. En á meðan ég að garga við það, þá ætla ég að segja ykkur semst að það alveg ljóst að hvað sem við notum í upplýsingatækni, þá mun það, rannsóknir og reynsla margra kennara sýnir það að það vekur alltaf meiri áhuga nemenda. Við náum betur til þeirra, þeim finnst þetta einhvern veginn meira spennandi, þannig að það alveg saman hvort við erum að nota svona eitthvað tæki eða reynlega bara að leita upplýsingum á netinu, þá vekur það meiri áhuga nemenda. Ég ætla að opna hérna hjá með myndirnar áður ég fyrir að deila með ykkur. Tók nú ekki marga myndir. Og ég á að vera með á Zoom-fundinum. Nú ég að tengjast honum. Og þá ef ég deili frá hérna skjánum mínum á iPadinum. Þá sjáum við það núna hvað það Og þá sjáum við til dæmis hérna myndina að þessu jarðaberi. Ég sé hún skila sér nú ekkert brjálaðaslega vel í gegnum Zoom. Og myndina gervisigrunum hér. En fyrst ég farin að deila frá iPadinum, þá ætla ég að sýna ykkur næsta græju sem ég með. Hér ég með kaffibólla með klökum í. Og svona lítinn handtagan hitamæli. Þessi frá Pasco en þeir eru til frá ýmsum aðilum. Og þessi tengist hérna iPadunum með Bluetooth þannig að ég get bæði verið inn á Zoom-fundunum og með hitamælirinn. Þessu fylgir smáforrit sem heitir SparkView. Sýn ykkur það hér og nú. Það með þessi blái með hvítu doppunum. Þar þarf ég að tengjast hitamælinum. Ætli ég sé ennþá tengt, ætli það ekki bara. Hann tengist þessum með Bluetooth, ég smelli á Bluetooth merki hérna uppi og þá sést að hérna, ef ég væri með marga mæla tengda þá myndi listast þarna upp en það þessi temperatúrmæli sem ég ætla að gera og eina sem ég þurfti að gera var að kveikja á mælinum og þá get ég mælt og ég búin að mæla hann Og svo ítti á start og þið sjáu að það dálítið kalt hana hjá sem klökum og ég ætla að taka það upp úr klökunum. Spjótið. Ég er bara hlýjaði að hressilega, setja í lóðan á mig fyrst og með næ hérna í mig bolla með heitu vatni. Skellið heita vatni og þið sjáu að það vondi rísa ansi hratt. Kosturinn við þetta að þarna bæði sjá nemendur sko svo skýrt tengslin á milli þess sem gerist á bara á svona myndrænan hátt. Það annar kostur líka að oft þegar við erum að gera verklega ræfingar með nemendum þá fer svo mikið tími að brasa við að búa til línuritið, athyglin fer í að skrá og svona að það sem við erum að vera að læra hvað gerist að með að við breytum eitthvað breytunni sem við erum að fylgjast með Það fer stundum svona fyrir ofan garð og neðan. En þarna getum við fylgst mjög greinilega með. Og ef við værum að sjóða eitthvað þá getum við hérna,
nota þetta. Þarna get ég líka bæði tekið skáskot af því sem að gerast og ég get líka hérna flutt þetta út. Þegar ég sjáu það hérna uppi til hægri er hérna svona til að skrifa á þannig að ég get ýmislegt gert þar. Ég ætla ekki að gera það því ég vil helst bara tala í svona tímyndur eitthvað svoleiðis og svo getum við talað saman. Þannig að þetta er nú eitt sem ég ætla að sýna ykkur. Annað, þegar maður ekki búin að kaupa sér svona tæki, en vill samt gera einhverjar mælingar með iPadunum sínum, þá forrit sem var hérna Google Sæðustjórnal þegar ég setti í dagskrána, en þeir eru vist búin að ánafna Arduino það og Arduino framleiðir líka smátölfur, en það forrit samt ennþá þannig að ég get notað það bara með þeim skynjurum sem eru inni í iPadinum. Þannig að iPadin hann með ýmsa skynjara og símanir okkar raunir flestir líka. Skynjara sem segja sem sagt hvar hann staddur, hvernig hann hreyfast, hann náttúrulega með mikrofón og myndavél, þannig að það ýmislegt að þetta nema þar. Hér ætla ég að smetla á hérna niðri til hægri sem þendur sensors og þarna ykkur hröðunarmælir og við sjáum öruna, þannig að vera að mæla hvernig iPadin hreyfist og nú þegar að íta öllu smásjádraslunni hérna til liðar til að þið sjáið hreyfinguna á iPadinum og sjáið í leiðinni sem sagt hvernig myndin breytist, línuritið. Það hægt að velja fleiri gerðir að mælum þarna uppi í ljós appilsýlingunni og röndinni, þá til dæmis birtustigsmælir. Og þar, ef ég, það sést að ég set fingurinn yfir myndavélina, þá hverfur ljósið og það finn niður og svo upp, þá fáum við ljós. Það segulsviðsmælarna og eflaust skemmtilegt í kennslustofum að prófa hávaðastigið sem þarna lengst til hægri decibelin. Og núna ábyggilega, kemur ekki decibelin inn að því að Zoom að nota mikrofónin í iPadinum. Þannig að það kannski þessa bara sem ég sýn ykkur í dag, en þið sjáu að það ýmislegt þarna. Þetta barometer, hér 973 hektapaskul, eða ekki? Og áttaviti, ég myndi nú ekki treysta honum í kringum öll þessi tæki. En þið sjáu það allavega hvað ýmislegt þetta mæla. Ég hljóp kannski yfir það þegar ég var með, tökum bara birtumælirinn, að þegar ég ætla svo að gera tilraunina, núna bara mælirinn í gangi, þá smelli ég á þetta record og þá verður til skrá sem ég get svo flutt út á CSV-formi, tekið yfir í Excel og unni með þaðan. Og þetta raunin eitthvað sem gæti nýst meira eldri nemendum, meðan hitamælirinn og einfaldari tæki eru kannski henta betur fyrir yngra fólk. Stoppa þetta og þá get ég skipt hérna aftur á milli mæla. Ég sé ekki að sé hitamælir hérna. Það var samt í einum síma sem ég átti hitamælir. En þá held ég sé búin að tala í kortur þó ég hafi lofað bara 5 mínútum. Þannig að þetta var það sem ég vildi sýna ykkur í stórum dráttum og ræða í dag. Og svo myndi ég gerna vilja heyra frá ykkur sem sagt og eftir hvað þið hafi verið að prófa og annað slíkt og við getum meira áttum svona almennlegt menntabúðaspjall. En þá þessi kynning allavega til á upptökunni og ég þakka fyrir mig.